Кисә Өмет Баяулы мәдәният усагында хәйрия концерты уҙғарылды. Тамашала урындағы һәм күрше ауылдардан, ҡалалардан килеүсе үҙешмәкәр таланттар, район артисттары сығыш яһанылар. Хәйрия кисәһенең төп маҡсаты күрше Төпсән ауылында йәшәүсе, яман шеш ауырыуы менән сирләүсе Динә Сөләймановаға ярҙам итеү ине. Ҡыҙ бала әлеге көндә Өфө ҡалаһының Ҡыуатов исемендәге Республика клиник дауаханаһында дауалана. Концерт барышында йыйылған аҡсаларҙы уның әсәһенә тапшырабыҙ. Бөгөн беҙ 7000 һумдан ашыу аҡса йыйҙыҡ, тип белдерҙе кисәне ойоштороусы Фәниә Нәрбекова. Динәнең ауырғанын ишеттек тә, бөтөн ауыл йыйылышып, һөйләшеп, концерт ҡуйырға булдыҡ инде. Кемнең нинди көсө бар, шулай иттереп, балалар да, ололар да, бөтәбеҙ дә концерт ҡуйырға булдыҡ. Шул бөтөн туған уруларға, таныш белештәргә әйтеп, интернетҡа язып, Аллаға шөкөр, бик матур итеп концерт үткәреп инде. Сағыу концерт номерҙары һәр килгән кешенең йөрәк түренә үтеп инде. Халыҡ үҙебеҙҙең артистар эстрада йондоҙҙарынан һис тә кәм түгел тип ҡыуанды. Шуғаларҙа тамашасы йырсыларҙы, шиғыр оҫталарын, бейеүселәрҙе алҡыштарҙан өҙҙөрмәне. Кисә тураһында минең рәхмәттән башҡа һүҙем юҡ. Бик ҙур рәхмәт, ауылдың иң олоһо булып киләм, 81 йәштәмен. Таяҡҡа таянһам да, ошондай мәжлисте ҡалдырғаным юҡ. Бай булып, бар булып, һау булып, ауырымай ҡыуандырып торығыҙ Өмет Баяулыларын. Минең абзыйым 84 йәштә мәсет һалды, 3 ай була үлгәненә бахырдым. Мына мәсеткә киләләр, уна бейеп йөрөйҙәр. Рәхмәт, ошо бейегән йәш балалар, бөтөнөһө лә үҙебеҙҙең ауылдың ҡыҙының балалары. Аларға ҡыуанам. Ауырыу ҡыҙға тиҙерәк шәбәйһен, һикереп биреп бейеп йөрөһөн, бәхетле булһын, Алла бирһә. Ҡайғылар бирмәһен аларға әсәйләренә. Кисә аҙағында хәйрия акцияһын район кимәлендә дауам итергә һүҙ ҡуйыштылар.